Паян хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Паллӑ спорт деятелӗ Вячеслав Краснов пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 1990 ҫулта вӑл республикӑри спорт комитетне ертсе пыма пуҫланӑ. Йывӑр вӑхӑтра Вячеслав Максимович тӑрӑшнипе Чӑваш Енри мӗнпур спорт шкулне сыхласа хӑварма пултарнӑ. Чӑваш Ен спорт регионӗ пулнине ҫирӗплетессишӗн сахал мар тӑрӑшнӑ вӑл. Спорт министерствине ертсе пынӑ вӑхӑтра Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Европа тата тӗнче кубокӗсене ирттернӗ. Юлашки ҫулсенче Вячеслав Краснов Раҫҫей Паралимпиада комитечӗн регионти уйрӑмне ертсе пынӑ. Чӳк уйӑхӗнче вӑл 65 ҫул тултарӗччӗ. Вячеслав Красновпа ыран вунӑ сехетре Граждан урамӗнчи 19-мӗш ҫуртра сыв пуллашӗҫ.